Manipurda President's Rule Thamlakpagi Damak Zomi Council na President Droupadi Murmu da Thagatpa Phongdorakli, Zomi Council ki Chairman Bumswan Naulak amasung General Secretary Paune Helal na Thadorakpa Cherol amana hai, Chief Minister amasung mahaki Cabinet Minister Singdagi power lokthokhiba asimak lamdam asida tangdu leitaba hanjillaknaba amadi Furup masilgi marakta wari sanaduna lamdam asigi mahausagi fibamda hanjil hannabagi khwaidagi maru oiba khongthang amani irang asina maram oiraga kuki jomi mijo mar amadi maitai furupki miyoi khudingmakta chauna awaba mayokna halle irang asigi matangda political dialogue ama chathaduna lamdam asida tung koina chatnaba yagadaba waroshin ama purakpa haibasi Zomi Council gi apambani Union Lengakna Kanglup Furup Khudingmakta Achumba Wire Security Amadi Manaba Thakta Puraknaba Laurakliba Khongthang Asimak Thagatningai ni Lamdam Asida Tangdu Leitaba Hanjil Hannabagi Damak Zomi Council na lepa leitana hotnakigani hainasu Cherol Asina Makhatari